Telespetadores GMN TV no Rádiu Nasionál FM 101.1 megahertz. Hamutuk ho ha'u Padre Mariano Quintão do Rego, iha programa Haburas Vida Espirituál, ba epizódiu 806. Ho nia tema, oinsá atu simu ema hanesan ema. Basá iha Maromak nia futar oin, ema hotu hanesan de'it. Maluk sira, ida-ne'e mak leitura domingu ninian, ba dala 16, tempu baibain ninian. Maromak hakarak ko'alia ba ita. Liturjia konvida ita atu haree valór saida iha ema. Primeiru, valór ospitalidade. Segundu, oinsá rona Maromak nia futar liafuan. No terseiru, oinsá fó prioridade ba vida espirituál. Basá ita ema forma isin no klamar, la'ós isin de'it, i la'ós mós klamar de'it, espíritu. Leitura tolu ne'ebé liga malu fó mensajen ida de'it iha domingu ida-ne'e ninian. Ema ne'ebé loke nia laran ba Maromak sei hetan bensaun no moris foun. Primeiru, Abraão, ezemplu kona-ba ospitalidade. Leitura dahuluk hatudu Abraão tuur iha ai-hun Mamré, bainhira nia haree ema mai. Maske nia la hatene katak sira mak Maromak ninia prezensa, nia halai ba simu sira ho respeitu. Prepara hahán no hemu, no fó fatin atu hakmatek. Tanba nia ospitalidade no domin, Maromak fó promesa katak Sara sei iha oan ida. Basá ninia ferik-oan Sara, tinan barak ona la kous. Maibé ho simu ospitalidade ema ne'ebé mak Maromak transforma nia an liuhusi ema, nia hetan grasa no bensaun ida-ne'e. Ita aprende katak saida husi Abraão no Sara? Primeiru, simu ema seluk ho laran luak mak dalan ida atu simu Maromak rasik. Dala ruma ita hanoin ita simu Maromak iha igreja, iha komuñaun Óstia Santa. I ita hanoin dehan Maromak fó mehi ita, ou ita hanoin katak Maromak tun husi lalehan mai salva ita. Lae. Maromak sempre uza ema seluk sai hanesan bensaun no grasa ba ita. Segundu pontu, Maromak dala barak mai iha forma ne'ebé simples. Iha ema kiak sira, iha ema moras sira, iha ema fuik leet sira, no iha ema ne'ebé presiza ita ajuda. Segundu, Marta ho Maria, servisu no rona. Iha Evanjellu ne'ebé ita rona iha domingu ida-ne'e ninian, Jesus tama ba Marta nia uma. Marta okupa loos ho servisu barak atu prepara buat hotu. Maria tuur iha Jesus nia ain no rona nia hanorin. Marta halo buat di'ak. Igreja la hateten katak servisu ne'e sala, lae. Maibé Jesus hateten, Maria hili parte ida di'ak liu, ne'ebé la iha ema ida bele hasai husi nia. Husi esperiénsia Marta no Maria nian lori ita atu hanorin saida Jesus? Jesus katak ba ita, servisu ne'e importante ba isin ninian. Maibé mós, relasaun ho Maromak importante liu. Katak rona Maromak nia futar liafuan sira importante i importante tebes. Se ita servisu de'it, maibé ita iha tempu atu hamriik no rona Maromak, ita bele sai lala'ok, ita bele sai saseluk Kristu nian no la lakon dame ne'e iha ita-nia laran. Terseiru pontu, São Paulo, Kristu hela iha ita. São Paulo dehan iha segunda leitura katak nia sofre tanba Evanjellu, tanba haklaken Maromak nia futar liafuan. Maibé nia kontente tanba Kristu hela ho nia no hela iha komunidade. Kristu ne'ebé Maria rona, Kristu ne'ebé Abraão simu, mak Kristu ne'ebé agora hela iha igreja no iha ita-nia fuan no laran. Tanba ne'e ita tenke halo balansu, orasaun, oras ba orasaun ninian, fó tempu ka fó oras ba servisu, fó tempu ka fó oras ba família, fó tempu ka fó oras ba igreja. Basá servisu hotu sei iha sentidu bainhira hahú husi ita enkontru no relasaun di'ak ho Na'i Maromak, liuliu Kristu nia rasik. Reflesaun ba ita ohin loron, maluk telespetadores GMN TV no Rádiu Nasionál FM 101.1 megahertz. Iha mundu ohin ne'ebé nakonu ho teknolojia, telefone, média sosiál no servisu, dala barak ita hanoin katak okupadu loos mak sinál susesu. Maibé Jesus husu ba ita: Oinsá ita fó tempu atu rona Nia? Ita fó tempu ba misa ho laran tomak ka hanoin de'it buat seluk? Ita lee Bíblia loroloron, Sagrada Eskritura ka lae? Ita halo orasaun iha família, e lae. Ita simu ema seduk ho laran nakloke, e ita simu mak oin naburut de'it. Ódiu, vingansa de'it. Maria hanorin ita atu tuur iha Jesus nia oin. Marta hanorin ita atu serví ho domin. Vida kristaun di'ak mak kombina orasaun ho asaun. Santa Teresa Calcutá dehan: Fuan orasaun nian mak fee. No fuan husi fee ne'e rasik mak domin. No fuan husi domin ne'e mak servisu. Maluk sira, aplikasaun ba moris loron ohin ninian. Iha pontu haat ne'ebé ita presiza haree. Primeiru, halo ita-nia tempu badak loron-loron atu orasaun, fó tempu ba orasaun, atu lee Maromak ninia futar liafuan. Segundu pontu, simu malu iha família ho respeitu no pasiénsia, katak ospitalidade. Terseiru, serví igreja, komunidade no maluk sira, maibé la haluha relasaun ho Na'i Maromak. Kuartu, hatudu ospitalidade ba ema ne'ebé mai husu ajuda. Katak ó halo ida-ne'e, ó halo ba Na'i Maromak. Atu taka iha reflesaun, iha programa Haburas Vida Espirituál ba edisaun ida-ne'e ninian. Domingu ida-ne'e, Jesus konvida atu ita hili parte di'ak liu. Parte ida-ne'e mak rona no moris tuir liafuan Maromak. Bainhira ita halo ida-ne'e, ita sei bele serví hanesan Marta, maibé ho dame no alegria hanesan Maria. Hanesan Abraão, mai ita loke ita-nia uma no ita-nia laran ba Maromak. Hanesan Maria, mai ita rona Jesus. Hanesan São Paulo, mai ita lori Kristu ba ema hotu. Maromak fó grasa ba ita hotu atu hatene halo balansu entre orasaun no servisu, entre rona no halo, atu ita-nia moris tomak sai testemuña ba Kristu iha família, igreja no sosiedade. Nune'e ita iha razaun hodi husu salvasaun ba Na'i Maromak. Amen.